Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав уыди Ӕрыдоны районы. Уым Мичурины хъӕумӕ ввахс байгом кодтой мемориал ӕфсымӕрон ингӕны цур. Цалцӕггонд цыртдзӕвӕныл фӕзынд ацы ран хӕсты рӕстӕг йӕ цард Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд чи радта, уыцы ӕфсӕддонты номхыгъд. 736 адӕймаджы канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй дӕр. Проект аразджытӕ сты ӕхсӕнадон архайӕг Саулаты Валерий ӕмӕ историк Алина Аккоев. Абон кадджын мадзалмӕ адӕм ӕрбацыдысты ӕфсӕддонтӕн кад скӕнынӕн. Уым уыди нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Стыр арфӕ кӕн уе ппӕтӕн дӕр. Чидӕриддӕр йӕм бафыдӕбон кодта мӕ сарӕзта йӕ ацы мемориал, йӕ ацы цыртдзӕвӕн. Уый тыххӕй ма хъуамӕ иу адӕймаг дӕр, чидӕриддӕр йӕ туг ныккалдта, уыцы уӕззау хӕсты рох ма уа, чи ма-иу дон та бирӕ сты нын дзӕбӕх куыд уой, ӕнӕ фарсмӕ куыд уой, уый тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй Мичурины хъӕумӕ ввахс ног мемориал кӕй скодтой, уый тыххӕй. Ӕфсымӕрон ингӕны ам ныгӕд ӕрмӕст Ирыстоны хъӕбултӕ не сты. Ацы ран тугкалӕн хӕсты архайдтой ӕндӕр регионты цӕрджытӕ дӕр. Абон мемориал байгом кӕнынмӕ ӕрбацыдысты минӕвӕрттӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, Башкортостанӕй, Азербайджанӕй ӕмӕ Санкт-Петербургӕй. Татьянӕ ӕмӕ Еленӕ сты хотӕ. Ӕрбацыдысты Вологодскийы областӕй. Апрелы сӕм ӕрбадзырдтой ӕхсызгон хъусынгӕнинагимӕ. Ирыстоны сын ссардтой сӕ мады фыды ингӕн. Мы, честно говоря, обрадовались, потому что всю жизнь Махӕн тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕй нырмӕ уыцы хъуыдыимӕ рӕзыдыстӕм. Стыр куыст бакодтат, нӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувӕм, фидӕны аз фӕнд кӕнӕм нӕ кӕстӕртимӕ ногӕй ардӕм ӕрцӕуын. Номхыгъды фыст ӕрцыдысты 736 ӕфсӕддоны нӕмттӕ. Бирӕтӕ дзы уыдысты ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад. Мемориал бацӕттӕ кӕныныл райдыдтой кусын ивгъуыд азы кӕрон. Цыртдзӕвӕны проекты автор у ӕхсӕнадон архайӕг Саулаты Валерий. Ӕфсӕддонты нӕмттӕ сбӕрӕг кӕныныл куыста историк Алина Акоев. Кӕстӕр зӕронд лӕджы афарста: «Баба, кӕд дӕм амӕлдзынӕ?» Мӕ йын баба афтӕ зӕгъы: «Мӕ хъӕбул, ды дам куы амӕлай, ӕз дӕр дам иуӕд амӕлдзынӕн». Ома, уый афтӕ нӕ зӕгъы, ома иумӕ амӕлдзысты. Ома, уый афтӕ зӕгъы, мӕ кӕстӕр фӕлтӕр куы зоной, куы хъуыды кӕной, сӕ размӕ сӕ фыдӕлтӕ цы хъуыддӕгтӕ кодтой, цы гъдӕуттӕ кодтой, кӕм хӕцыдысты, кӕй ном хъахъхъӕдтой, цӕй тыххӕй мардысты, сӕ туг цӕй тыххӕй калдтой, уӕд ацы хъуыддагӕн сафӕн нӕй. Мӕ нӕ традицитӕ дӕр, нӕ ирон ӕгъдау дӕр уӕд хъӕддыхдӕр кӕны. Цас фылдӕр зона йӕ уидӕгтӕ, цас фылдӕр зона кӕстӕр рӕзинаг фӕлтӕр, цы уыдис йӕ размӕ, дарддӕр царды ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны арӕзтдзинад у тынг ӕхсызгон. Историктӕн ӕххуыс кодтой Ӕрыдоны районы администраци ӕмӕ бархионтӕ, Ӕрыдоны колледжы студенттӕ. Абон мадзал бабӕрӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕр фӕсивӕд ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады алыхуызон хайӕдты минӕвӕрттӕ. Кад скӕнын банымадтой сӕ хӕсыл. Мы обратились в постпредство в Москве. Мӕскуыйы Цӕгат Ирыстоны минӕварадмӕ арвыстам писмо. Нӕ курдиаты фӕнысан кодтам, цӕмӕй нын баххуыс кӕной ӕфсӕддонты хиуӕтты ссарын. Ӕппӕт республикӕтӕм бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ облӕстӕм арвыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыддаг ныддӕргъвӕтин уыдзӕн, иу гыццыл нӕ хъӕудзӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Стыр бӕрӕгбоны размӕ бинонтӕ сӕ хистӕрты ингӕнтӕ кӕй ссардтой, уый стыр ӕхсызгондзинад у. Уӕлдайдӕр бирӕ азты сӕ чи агуырдта, уыдонӕн. Ацы мемориалон комплекс фыццаг нӕу, ахӕм куыстытӕ та цӕудзысты дарддӕр дӕр. Бархионтӕ агурдзысты Ирыстоны зӕххыл ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад цы ӕфсӕддонтӕ фесты, уыдонӕн сӕ хӕстӕджыты. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Хетӕгкаты Константин, ахӕм хабӕрттӕ.